Gente, ¿qué tal? ¿Cómo están? ¿Cómo va la semana de conciertos? Todo ha estado seguidito, ¿no? The Killers, Interpol, pucha que buena semana de conciertos, ¿para qué? Ahí como les comentaba por una story, lo de Interpol, ¿no? Mira que estaban los precios por los suelos, a 20 soles campo A, campo B de regalo, pucha que una locura, una locura. Me ha dejado mucho que pensar, ¿no? Porque no es normal que termine tan bajo un concierto, ¿no? Y bueno, aparte de eso también, como saben, siempre me llegan discos, siempre me llegan cosas. Prácticamente cada semana viene el cartero a traerme cositas por acá. Y nada, pues vamos a hacer el unboxing como solemos hacer. Y luego etiqueta Disconexión para que también puedan verlo en el perfil de allá. Ya saben que me faltan followers para poder hacer lives nuevamente, así que tengo que hacerlos por ese perfil. Y comenzamos de música como siempre, ¿no? Como les digo, qué loco lo de Interpol, ¿no? Fue muy surreal ver entradas a 20 soles en campo A, ¿no? Que su precio real era 280 y una locura. Pero para qué, la pasé muy bien, ¿eh? Interpol ha estado bien chévere, ya los había visto antes, pero nunca falta una segunda vez o una tercera vez, ¿no? Como, bueno, en mi caso me gusta muchísimo el primer disco, el Turn on the Bright Lights. Obviamente también el Antics y lo demás que sacó, pero muchísimo más me gusta el primer disco, porque me parece que es el Unknown Pleasures de los 2000, pues es para como, como el Joy Division de los millennials, ¿no? Y pucha, me encantó verlos nuevamente, pues así que bien chévere el concierto de Interpol, la pasé muy bacán. Bueno, han llegado dos paquetes, ha llegado uno de Estados Unidos y ha llegado uno de Japón. El de Japón tiene varias cosas, creo que lo vemos segundo. Este de aquí ha llegado hoy, han llegado los dos hoy. Pero esos son dos discos, si no me equivoco, ¿ah? Porque la verdad a veces pierdo la cuenta de tantas cosas que llegan y se me olvida un poco. Pero vamos a abrirlo y vamos conversando de música. Y mientras tanto voy saludando a la gentita que está por acá. ¿Qué tal amigos? ¿Qué tal? Vamos a ver. ¿Qué novedades amigos? ¿Qué conciertos más se vienen? ¿Eh? Creo que esta semana ya está cerrada, ¿no? Porque han habido muchos. Miren, mandan en bolsa. Hace tiempo que no me mandaban algo en bolsa. Usualmente mandan cajita o sobre, ese sobre que tiene almohadillas así. Ah, mira. Ha mandado bolsa y adentro su sobrecito. A ver qué dice. A ver, ¿qué es esto? Born Loser Records. Ah, ya me acordé. Miren, ese es el sello que ha editado a Saucing. Porque Saucing, su primer EP, el Translating the Name, lo han reeditado este año. Y lo han reeditado en vinilo, cassette y CD. Pero como se imaginarán, el vinilo y el cassette volaron el mismo día. Y por suerte pude atrapar los CDs, que también ya volaron. Ya creo que solo han sacado 300 copias de cada cosa. Y estos de aquí, los conseguí a las justas, porque como les digo, este EP, o sea, el Super Saiyan original, es del año 2002, ¿no? 2002. Y está carísimo. Yo lo he visto hace poco en Discogs y en Discogs está como ¿cuánto? 60, $70. Y dije que, ¿cómo es posible que tan caro esté un disco que no es tan antiguo, ¿no? O sea, recuerdo haberlo visto, no sé, hace 7, 8 años a $20 o un poco menos incluso, ¿no? Pero veo que cosas así de los 2000 o básicos en este caso de Lemos están disparando los precios y a pesar que sea CD, porque hay varios así contemporáneos, por ejemplo el primer EP de Sense Fail o cosas así, no sé, lo primero de Silverstein, el primer EP también es carísimo, el primero de Alesana también es carísimo. Y veo que el CD también está subiendo, ¿eh? No crean que porque es un formato que no consume tanto la gente como el vinilo, está de bajas, ¿no? Sigue disparándose. Y bueno, como sabía que se iba a vender rapidísimo lo de Saucing, porque dije, si no lo compro hoy, mañana ya no va a estar. Así que me traje dos copias, una para mí obviamente y una para la venta. Voy a ver su valor actual en las plataformas, porque no sé cuánto esté ahorita, pero a primera instancia lo vendería 100 soles, ¿no? Me parece que es un precio normal, que puedo recuperar lo que he invertido, porque tampoco me ha salido barato. Saben que el envío de Estados Unidos es caro. Muchas veces sale más caro que el mismo paquete en sí. Bueno, al menos lo han mandado bien. Vamos a ver qué cositas más hay por aquí. Ajá. Pucha, qué bacán, ¿eh? El Translating the Name de Saucing. Es un presaje de este año, 2026, del sello Born Losers Records. Miren, qué bonito, blanquito. Impecable, ¿eh? Este es sumamente clásico, esencial de
de toda la tercera ola del emo, pues, ¿no? De los 2000, porque este EP es por perfección el sonido del pop post-hardcore, ¿no? Porque no lo mezclemos con el post-hardcore tipo de Drive-In o de esa escuela, ¿no? Este es pop post-hardcore porque es un post-hardcore que viene del pop-punk y el post-hardcore que conocemos, ¿no? Es mucho más digerible, mucho más comercial, mucho más catchy, ¿no? Como se dice, más pegajoso. Está pensado para que sea comercial. Y bueno, este EP creo que es el mejor, uno de los mejores exponentes del género, ¿no? Yo pienso que es demasiado básico, lo he buscado mucho tiempo, pero como les digo, el prensaje del 2002, el actual, el de la época, ya está como $70, así, no pienso gastar tanto por un CD y prefiero comprarme un reprensaje que también ya está sold out, porque como les digo, ya sacaron 300 copias, volaron creo que en 2 días y ya no hay más. Así que si lo quieren, me escriben porque es exclusivo, como les digo, ya no hay más. Si tienen ahí su colección de post-hardcore, demo del comienzo de los 2000, este EP es recontra, pero recontra básico. Something Translating the Name. Acá está Seven Years, creo que todos conocen Seven Years, ¿no? Ya pues, de ahí viene esto. Lo voy a dejar por aquí, voy saludando a la gentita que también se sigue uniendo. ¿Qué tal? ¿Cómo están, amigos? ¿Qué tal? ¿Qué tal? Ahorita toda la gentita. Justo estábamos hablando de los conciertos, ¿no? Y de las reventas que me parece que están de locos, de locos, de locos, de locos. No me esperaba que se baratee un 800% los precios de los conciertos. Bueno, vamos a ver acá. Este viene de Japón. Como saben, siempre compro cosas de Japón porque soy fan de las ediciones japonesas y de algunos sellos concretos de ahí. Y bueno, hay varias cositas que van a ver. Me han hecho recordar mis años cuando paraba en el foro Skypunkers y bajaba toda la música caleta de ahí. Así que por ahí encontré algunas cositas que me han recordado esos años y van para mi colección de Skypunk. Estos sí son para mí, no creo que venda nada aquí. Pero igual los voy a mostrar para que también sepan que ha llegado, ¿no? Vamos a ver, porque... acá está, miren. Ha venido en su cajita Dix Union, de esa tienda misma, deben conocerla. Fácil lo ubican, Dix Union Records. Ajá. Bueno, ya los japos empacan súper pro, ¿qué les puedo decir? Viene con papelito, viene con su paquete de burbujas, con su cajita súper maciza, consistente. Y aquí los ricos discos. Vamos a ver qué discos hay, Oh, qué bacán, ¿no? Mira, qué bonita bolsa todo. Uy, uy, uy. He pedido algunos discos de Belson Records, del sello japonés que saben que siempre he seguido y tengo demasiada fascinación como por ese sello. Y de hecho pienso conseguir todo lo que pueda. Quiero ser el único ser humano fuera de Japón que tenga todo el catálogo de Belson Records. Y creo que lo voy a lograr algún día porque estoy que le dedico bastante tiempo, bastante esfuerzo para conseguir todo lo que pueda del catálogo, porque es mi sello favorito de toda la vida, creo. Así que, nada, he conseguido esas cositas, les voy a mostrar. Son 5 CDs. 5 CDs, 5 CDs. Vamos a ver. Ya, uno que no encaja tanto con el Skypunk, pero es una bandita que ha venido acá a Lima, Perú. Ha tocado en el año 2017, si no me equivoco. Y la banda es francesa. Su género es el easycore. Easycore, para los que no lo ubican, es más o menos el estilo que hace Day to Remember, For Real Strong. O sea, un pop punk con breakdowns, con partes bien pesadas, pero con voces súper melódicas a la pop punk. La banda se llama Chunk, No Captain Chunk, de hecho que es una de las mayores exponentes de ese género, y este es su disco Born to Lose, ¿no? No, este es Something for Nothing, este es el disco de 2013 si no me equivoco, y pucha, es buenísimo, con este lo descubrí y me encantó la banda, ¿no? Y como que hace tiempo no me compraba nada de core, así de esa movida, que también de hecho la seguí bastante, dije, pucha, voy a comprarme ese disco. Aparte que es la edición japonesa de Ice Grills, ¿no? Ice Grills también edita muchas cosas de hardcore y punk, y en este caso ha editado a los franceses de Chunk No Captain Chunk, ¿no? Que también esta frase viene de los Goonies, ¿no? Hay varias bandas con nombres alusivos a los Goonies, como Sleep Shoes, por ejemplo, Sleep Shoes, Chunk No Captain Chunk, había otras más, se me ha ido, ¿no? Pero vienen ahí de la película Los Goonies. Bueno, este es el primero que les estoy mostrando, de Chunk No Captain Chunk, es una edición japonesa, tiene un bonus track, la canción Make Them Believe. Eso lo diferencia de la edición europea o la edición americana, ¿no? Como saben, siempre los japos tienen exclusividad, tienen favoritismo, se podría decir. Y ya, ese es el primero. Ahora le voy a mostrar lo demás.
Pi, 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 pi. Esta FIB, esta banda FIB es de Japón. Hacen skate punk totalmente rápido, melódico. De hecho, la conocí por Skate Punkers, como les decía. No sé, lo habré conocido 2007, 2008, por ahí. Y me pareció muy buena. De todas maneras, justo vi que ese proveedor tenía ese disco y pucha, me vino el flashback así, 2008. Dije, ala, no, este disco lo he escuchado mucho. De todas maneras, quiero pedirlo para ver cómo es, ¿no? Y ya, aquí lo tengo, voy a ver cómo es el arte, pesa. Veo que debe tener buen booklet y lo editó el sello Pizza of Death, ¿no? El sello de Akihiro, ¿no? De los de High Standard, ¿no? Si no me equivoco, claro. Y buenazo, ese es el único y el de Chunk, que no son de Belson Records. Los de acá que vienen todos son Belson Records. Bueno, este de aquí es un split de dos bandas italianas, X-Rate y Ways of Time. Este también es de Belson Records. Bueno, saben como las bandas italianas son máquinas, tienen mucha escuela Jet Market, creo que Jet Market es la más destacada, se puede decir, de Italia, que la banda de Alessandro Gavazzi, que es el dueño de, ¿cómo se llama su sello? Pucha, Hell Smell Studio, ¿no? De ahí, que produce muchísimas bandas de skate punk de Europa. Tienen mucha influencia al sonido de Jet Market, porque siempre que escucho las bandas de allá, tienen así como que las melodías, o sea, el mismo sonido, como Gavazzi mismo los edita, los graba, muchas veces, suenan bien similar. Y estas dos banditas, no recuerdo que tengan discografía demasiado extensa, pero por lo menos sacaron ese split, y obviamente Belson Records, ¿no? Si saben que todo lo que sea Belson Records lo voy a buscar con desesperación. Así que por eso me lo compré, y va para mi colección Belson Records, que sigue creciendo y sigue creciendo. Otro de ahí que me compré fue de esta banda, Feeble Grind. Qué loco cuando las bandas tienen nombres de trucos de skate, ¿no? Los hace mucho más skate punk todavía. Es de Japón y se me ha olvidado ahorita el que ha ilustrado esto, pero este tipo de ilustración es de un artista bien conocido de allá, que también ilustró a Not on Tour, también a Symphony of Destruction, incluso ha hecho flyers para Fat Wreck, así cuando NoFX o bandas del sello han tocado por allá en Japón. Se me olvidó el nombre del ilustrador, pero es bien conocido porque su estilo es así. Ven y al toque saben que es él. Ajá, Fever Grind es otra banda también así, skate punk, bien Sleep Shoes, MSPX, que también estaba buscando, y obviamente es de Belson Records, así que ya sigue creciendo la colección Belson Records. Y este de aquí, creo que ese fue el que me motivó a comprar sobre todo el pedido, porque este es de la banda australiana Local Resident Failure. Esta banda es la banda del baterista Kai Smith. De hecho, que han visto algún video de Kai Smith que cubría todas las discografías de una banda en 5 minutos, ¿no? Que tocaba toda la discografía de NoFX en 5 minutos, toda la discografía de Blink en 5 minutos, toda la discografía de Bad Religion, y hacía uno como un popurrí, o sea, fragmentos de cada canción, y las tocaba en batería. Pues es un baterista excelente. Tiene mucha escuela Travis Barker en sus fills, en sus redobles, como que le mete bastantes campanitas, bastantes ghost notes, bastantes cosas así, bien Travis. Yo por lo menos siento que su escuela es bien Travis, pero obviamente con su toque personal, ¿no? Y bueno, este disco, tienen uno anterior, pero con este fue que me enganché mucho, ¿no? En su momento. Este disco salió en el 2012 y tiene ahí, ¿cuántas son? 15 canciones, pues. Es totalmente punk californiano. Punk californiano en su mejor momento, ¿no? Me parece que Australia también tiene buenas bandas, ¿no? Como The Decline, ellos aquí, tiene Friends al Rom, tiene gran cantidad de escena melódica, ¿no? De punk melódico, y me parece que como de los 2010, este es uno de mis favoritos, junto al Are You Gonna Eat That de The Decline, que también lo tengo por aquí, que también son banda amiga de ellos, ¿no? Y es bravazo, me encanta el arte de este disco, miren, o sea, sale como, el pato está con la chica, y ahí se le viene todo el vómito, así. Y el CD también, es alucinante, miren. Estas obviamente van para mí, pero, pucha, qué feliz me siento de conseguir estos discos que son ediciones japonesas todavía, pues, ediciones japonesas de una banda australiana. Por eso me encanta tanto el sello, porque es demasiado diverso. O sea, Belson Records tiene bandas de los 5 continentes editadas en Japón, pues como les digo, los conocí por Play Attention, que los editaron allá, y de ahí vi que tenía bandas de todos lados, son bandas así de los países que menos esperas, y las ha editado Belson Records, así bandas, no sé, de Indonesia, bandas pucha, Nueva Zelanda, bandas de España, de Chile también tiene a Softcore.
de Ecuador tiene a Billy Mayer, o sea, es una locura el sello. Me parece que logró muchísimo Nobuyuki Watanabe haciendo ese sello. Me lo hizo cuando tenía 20 años, ¿no? Y pucha, qué bacán que haya sido así tan prolífico el sello, ¿no? Lástima que cesó en el 2015 y bueno, pues dejó su legado inmortal que poco a poco voy a ir consiguiendo. Así que, bueno, eso nomás quería mostrarles, ¿no? Y también algunos discos que me han llegado ahora, que también voy a poner en venta en Disconexión. Tengo por ahí el All Killer No Filler de Sum 41. Esta es una edición, si no me equivoco, esa es europea, ajá. Tengo dos ediciones europeas. Tengo ese de aquí del All Killer No Filler, que es el clasiquísimo álbum donde está Fadly, Into Deep, Motivation, todos los hits. Este lo estoy vendiendo a 45 soles, está totalmente bien conservado, todo es impecable, bien bonito. Y también estoy vendiendo el Das This Look Infect. Ese también es europeo, concretamente del Reino Unido, pero es una edición especial, ¿eh? No es cualquier edición, dice Special Edition. Y la ventaja es que aquí te viene con un DVD adicional que tiene más data, ¿no? Voy a hablarles ahorita de lo que viene en el DVD para que sepan. Viene la historia de la canción Pain for Pleasure, viene los videoclips de Fat Lip, Into Deep, Pain for Pleasure también, y como que un making of del álbum, ¿no? O sea, tiene así como bonus multimedia, que eran así esas ediciones que salían en la época, que eran limitadas. De hecho, este presaje es mucho más limitado que cualquiera de este mismo álbum, ¿no? Y este lo vendo a 55, ¿no? Me parece que es un buen precio. Se están llevando un disco doble, hay un DVD y buenazo, ¿no? Está también súper bien conservado para la época, tiene sus hype stickers y todo buenazo, ¿no? De ahí también queda el de My Chemical, que les dije, de Black Parade, que justo lo tengo ahí. Esa es la última copia que me queda, como les digo, es el disco que más he vendido en el verano, de hecho por el concierto. Y bueno, esta copia la vendo a 70 soles, ya que tiene una pequeña rajita aquí abajo, que es casi minúscula, pero ahí está, selladito, selladito, si alguien lo busca, si alguien lo quiere. ¿Y qué más, amigos? Nada, pues solamente iba a mostrarles eso. Decirles que también me vienen llegando más cosas, pero creo que de acá a 2 semanas todavía recién va a llegar. Tengo otro pedido de Japón que está viniendo. Tengo de ahí algunas cosas que también me compro entre coleccionistas de acá de Lima, pero ya no las muestro porque como que van para mi colección y obviamente no las voy a vender, ¿no? Pero ahí pues siempre siguen llegando cosas. Lo que está pendiente es hacer el post de los polos, que tengo un montón de polos de desconexión que quiero rematarlos ahí a 20 soles, a 10 soles, 5 soles por último. De todo lo que tengo, ¿no? Hay un montón de cosas que tengo ahí, tengo como dos esas tinas grandazas llenas de polos, ¿no? Y por mí quiero venderlo cuanto antes, ¿no? Sino que el tema es que tengo que crear ahí contenido, fotear, ¿no? Y subirlo a las redes. Pues, pero sí lo voy a hacer, solamente quiero organizarme un poco mejor, porque como les digo, tengo bastantes actividades en mis labores diarias, aparte de la tienda, aparte de que chambeo como DJ, aparte de que también toco ahí con mis bandas, y a veces ya termino full, ¿no? Termino cansado. Pero de todas maneras lo voy a hacer. Espero que sea en esta semana. Y bueno, pues amigos, han sido muchos conciertos estas últimas semanas. Esta semana también, como les digo, he comenzado con todo, The Killers, Interpol. De acá creo que me guardo hasta Depresión Sonora, que es en abril. Y de ahí Korn también, ¿no? Korn también ya se ha seguido. Pues están siempre full los conciertos, ¿no? Pero uno de los que más ilusión es el de A Wilhelm Scream. Si no los conocen, les sugiero que los escuchen, que es una banda de hardcore melódico muy, muy técnica. Totalmente esencial para todos los fans del skate punk, los que han crecido escuchando a Belver, escuchando, no sé, Nude, Forus, todas esas bandas. Origen Scream es totalmente esencial, así que si desean, visiten ahí la página de 511 para que puedan adquirir sus entradas y también busquen un poco de la banda, ¿no? Justo estaba viendo en la mañana que ya hay un playlist que tiene todo el setlist de la gira del 2026, ¿no? La banda también ha estrenado álbum el mes pasado y está brutal. Es muy, muy recomendada. De todas maneras, espero que tenga buena acogida aquí en Lima y que más gente se anime a escucharlos, porque Aurigen Scream es una bandaza que son bestiales en vivo, son máquinas y no les va a decepcionar para nada. Y nada, pues amigos, gusto de nuevamente estar por aquí, mostrarles las novedades. A ver si me da un tiempito. Hoy mismo quiero sacarle foto al disco de Sao Sin para postearlo junto a los de Sun 41 y My Chemical, que buen tiempo no he subido nada a la tienda.
Y nada, pues como les digo, siempre sigo coleccionando, nunca paran de llegar discos, pues a veces son cosas para mí que ya no las pongo acá en el live, pero ahí siempre también sigo con los pedidos, sigo ahí con las cositas que me gusta hacer, ¿no? Nada, pues amigos, que tengan buena semana todos y cualquier cosa, como les digo, siempre estoy ahí atento, me escriben. Ahí en las stories también siempre estoy compartiendo data o lanzamientos, también hago difusión a las bandas que están sacando sus singles, sus EPs, que también me parece que siempre es bueno apoyar a la escena de acá de Lima, ¿no? Para que siempre sigan surgiendo tantas nuevas propuestas tan interesantes que siempre hay, ¿no? Siempre estén abiertos a escuchar nueva música, busquen ahí, consuman todo lo que puedan y van a ver que siempre van a encontrar cosas que les sorprendan, ¿no? No solamente la música se queda en lo que escuchabas en tu chivolada cuando tenías 15, no sé, 20, ¿no? Siempre traten de consumir también lo nuevo para que estén al día, ¿no? Como que eso te mantiene fresco, te mantiene actual y vigente. Y nada, pues amigos, gusto verlos por aquí. Cuídense, un abrazo para todos y que tengan una semana excelente. Adiós, chau, chau.